Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме хатӗр. Сызрань хулинчи сывлӑш ҫарӗн академине вӗренме кӗнӗ курсантсем Раҫҫей тӑнӑҫлӑхне сыхлама тупа турӗҫ. 250 ытла вӗренекен ретӗнче чӑваш каччисем те пур. Ҫулсерен ҫар вертолетчикӗн професси сумӗ ӳссе пырать. Ҫамрӑксем хапӑл тусах пӗлӗте парӑнтарма вӗренеҫҫӗ. Анчах кунта кашниех лекме пултараймасть. Пурин те ҫирӗп суйлав тухмалла. Шкул саккинченех тӗрлӗ енлӗ хатӗрленес пулать. Етӗрне районӗнче ҫуралса ӳснӗ Николай Сезяйкин кун пирки питӗ лайӑх пӗлет. Чупма тухса кашни кун физкультура урокӗсенче ӗҫлесе хӗрринче юлман, соревнованисене ҫӳресе пӗрремӗш пирӗн ҫакӑнта сывлӑх тӗрӗслесе. Сывлӑх тӗрӗсленӗ чухне ачасем нумайӑн тухса кайрӗҫ. Кайран физподготовка пирне тӗрӗслесе, унта ман йӗркелех пулса, юлашкинче вара пирӗн профотбор пулса. Академире ҫар авиацинче ӗҫлеме пултаракан специалистсем хатӗрлеме пӗтӗмпех пур. Вӗренмелли пӳлӗмсенче вӗр-ҫӗнӗ тренажерсем вырнаҫтарнӑ. Малтанах курсантсем ахаль вертолетсемпе вӗҫме вӗренеҫҫӗ, кайран ҫар техники ҫине куҫаҫҫӗ. Николай Игоревшӑн присяга кунӗ яланлӑхах асра юлӗ. Ывӑлӗн Максимӑн ӗмӗчӗ тинех пурнӑҫланнӑ. Ма деп именно унпа ма деп самолетпа каймастӑн деп. Ман мӗнле вертолетпа те мӗнле кайӑкламалла кайӑксем вӗҫӗнче те курать ӗнтӗ, ну, лайӑх курнать тесе калать ӗнтӗ. Шкулта вӗренчӗ, мӗн пӗчӗкренех хатӗрлемелле ӗнтӗ вӑл чӑнах та это если ҫавӑн пекех вӗренес килес тек ӗнтӗ хӑвӑн желани пултӑр сам главный. Эп питӗ хавас чӑнах та, что пирӗн чӑвашра тоже кадетские школӑсем это уҫӑлаҫҫӗ. Чӑваш Ен Сызраньти сывлӑш ҫарӗн академийӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. 2008 ҫултанпа чӑваш каччисем кунта курсантсен пурнӑҫӗпе паллашма килсе ҫӳреҫҫӗ. Шупашкарта Александр Кочетов ячӗпе ҫӗкленекен кадет шкулне те кунти академи хӑй хӳттине илӗ. Инструкторсемпе вӗрентекенсем Чӑваш Енре вӗҫев хатӗрлевне йӗркелеме пулӑшӗҫ. Ҫар ҫыннисем ҫав ҫав военно-космический комплексра хӗсметре тӑрса ҫӗршыва хӳтӗлеме ҫавӑн пек тӗллев лартнӑ. Ҫавӑнпа та кадетран, кадетранах хатӗрлеме пирӗн Шупашкарта ҫав майсем пулаҫҫӗ пирӗн чӑваш ачисене. Шкулта та, ашшӗ-амӑшсемпе тепре калап, пирӗн ҫамрӑксен енне пӑхмалла, мӗншӗн тесен килте компьютерпа лариччен вӗсем стадионра чупмалла. Халь пирӗн республикӑра ведь веҫ хатӗр, майӗсем пур. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Родион Архипов, Игорь Зверев.